somoyot Kuru namok rajyo. Buddho somoyot je 16an jonopod elo, 16an jonopodo moddhe Kuru namok ekkan jonopod. De, dek, 16an jonopodo moddhe Kuru namok rajyot Kuru no idu tara dibilo sompod elo, hintu dhormo no elo. Te Buddho idu akash marge riddhi joge ecche de ai. Ene ei murobot, ei murobot onek dangor elo agedi, ikkunu habode habode iye degong. Ami jokkene ecche 1993 bede onek iye elo. Te iyeni sokkene hono gera no elo. Iyen piyede olode titiyo sotabdi Somrat Ashoko somoyot Buddho ligi, orthat Somrat Ashoke ligi jiyede, iyot Buddho ene 500 orohotto bhikkhu loi Sotipattan Sutrobo desona gojje. Sotipattan olode yehi he sothik pot. Ami jodi muktir pottan tede, orthat adhyatmik mukti jodi sedi oi, tahole amattun ei sutro maddhome amattun ja poribo. Iyen olode sothik. Senotte sibe nang hoide Sotipattana. Sothik pot, sothik, Sotipattana, sothik pot. Mane margo. Jiyen binede Sanskrite margo, Buddho hoda ane Pali bhasade maggo, maggo. Maggo mane pot. Ei siyen iyot habi, iyottun, iyot bekkan lega age. Ta habi nijade jade jatiyo jadugorot toyon doi. Siyeni mui sidu bele degem boi. Goda iyot gome dale sinno eba. Iyottun bekkune gurine guri selo, sela jade bekkune ekkena bondona guriba.